Krista Tehkhin Thute bung palina chen khatna pathianin phuba aladun lomni changbe chan luka bung paria chang khata changa chang riat Kristan alokal voi ni na maloka ama zui tu ten lau an kal tlang tur thu te alo soita a chu hun chung changa Tehkhin thu asoya beidong lovin an chung trai fo turani ti asoitel Tehkhin thu chu heti hian asoi zuya kho enga emo rorel tu a oma chumi chuan pathian a hlau lova mishing la angai sak heklo chumi khwa a chuan meithai pakhat a oma ani chu ka khingpui chunga phuba milak sakro ti in a hnena akal fowa ani chuan reife adu lova nima sela nakina chuan arilru in pathian hlau lovin mishing ngai saklo ma ila he meithai hian miti buaya wangin aphuba kalak sakte mayang chutilo chuan alo kalfo hian milati ha shepda ange ati a lalpa vekin rorel tu fello thu soi chu shero u anchunga zaido ri ma sela amithan achu na jana ama ko tu te phuba chu pathianin alak sak lovangem ni kashil acheu an phuba alak sak thuayang ti in he Tehkhin thuwa rorel tu hian tuarna neite leinat na emo andigna hria thiam puina emo anei mya lo chanpui tura meithain adil na te chu alo hnar zela chuti chung po in meithai hian rorel tu awapan abang du chuang lo rorel tu la hian a rorel mun atangin ngai saklo zitle thamlo takin atir chuak ring boka rorel tu hian meithai ngen hi ngen om reng ani ti a hailo chu baka a har sat na hi achin fel sak thuai theiti po a she chiang ma se chin fel sak atum der silo meithai thu bai rem fel turin emo rem fel lo turin thilti theina anei ti hanlan tir ve shim adu a meithain angen apianga beidong taka tir hon china lung oina anei ani bere heti chung po hian meithai hi a beidong du reng lo rorel tu hi in chungeng takle ringo ngol tak nima se adil hlotlin ma lo chuan adil zui renga atopa zongle pathian hlau lovin mishing ngai saklo ma ila he meithai hian miti buai awangin aphuba kalak sakte mayang chutilo chuan alo kalfo hian milati ha ship da ange ative tange nge a wantlangin ama anmu dan humring nan le leinei taka aro rel na te lailan ani lo nan beidong du lova rongen tu meithai phuba chu alak sakta ani lalpa vekin rorel tu fello thu soi chu shero u anchunga zaido ri ma sela amithan achun azana ama ko tu te phuba chu pathianin alak sak lowangem ni kashil acheu an phuba alak sak thuayang ati a heta hian Kristan pathian le rorel tu fello andang lam na satzia atarlang rorel tu fello hian ama ma khwa ngai taka meithain angin ngut to lo nana ati buai hi rem fel sak mai ani a lainat na le khongai na wang ani lo thu buai awanga amang anna tuar puina emo hria thiam puina emo chete po in anei lo ama azong tu te lama pathian ril ruput dan ero chu adang lam na sakher mai tlacham te le mang ang te na andil na reng chu khongai na top lovin achang wat chin ani rorel tu hne na fel taka athu buai rem sak tura wangin tunu hian apasal asun to a asum nei te amang zo to a bulchan tharle nan khwa atlai zo to si rethei takin chian ti po nei to lovin a ani chutiang bok chuan swala wangin mishing ten pathian nena kanin kung kaina kan hlo to a ma se van nei thlak takin Krista a pa nena shwai kirle kan nita ami than te chu a mangaya anni hi ani thimata
a thatna entir turle a eng mak taka lu tura a ko chhuate chu khovel thima eng ni tura arwate anni rorel tu fel lo hian janpui tura ane na dil ngut ngut tu hi ngai poimo hle tura arwat lo ma se akhongai na adil non sek awangin alaka inthiar fi hlim hlen du in akhing pui laka changin a chan chuak ta ani pathian ve thung chuan mangai na top lovin a fate a mangaya heleya atana hluber chu a ko shan hi ani lalpa chanvo chu ami te anni a jacob ho chu aro chan anni thlale rama achara thlale ruak rum wung wunga avela omchilin a enkola amit note angin avong sipai hote lalpa chuan heti hian ati si a ro puina tur angzia zelin ati kholo tu che u nam hmena chuan mitir ani nangni khoi tu chuan amit note a khoi ani mai mei thain adilna ka khingpui chunga phuba milak sakro fel takin minrem fel sakro ti hian pathian fatina andilna a entira an khingpui chu diabola ani a achun azana pathian ma a kan u naute hek tu ani englai po in pathian mi te buma ti cheturle heka diklo taka anni na lantir tumin athok renga setanale atir ko rualte laka chanchuak tura azir tirten andil chinnan Kristan he Tehkhin thu hi asoi ani Zakaria shilokna a setanan thu hi asoi ani atho zia le Kristan ami te khingpui dova na atho zia tarlan ani a zolnei chuan heti hian asoi puithiam lal ber Joshua lalpa vantir ko ma a dingle ado dal tu tur setana ama ding lampanga ding chu mi entira lalpa chuan hauchero se ani lalpa Jerusalem thang tu chuan hauchero se he mi hi thingthumeya ta phi chwa chu ani lovem ni ati a ti chuan Joshua chu silfen bol hlo taka inthuamin vantir ko ma a chuan alo dinga setanale atir ko swalaka chanchuak tura azir tirten andil chinnan Kristan he Tehkhin thu hi asoi ani